Lider di fraccion di AVP, René Herdé, no ta mira base constitucional pa Aruba haya un instruccion, esta un aanwijzing. E ta reconoce si cu Hulanda ta preocupa cu e situacion di finanzas publico. Awor, segun palabracion voluntario entre Aruba y Hulanda, un comision mixto lo analisa presupuesto 2014 pa mira si ta realistico y si ta cumpli cu e plan presupuestario riba plazo largo. No ta kita cu e comision cu ta bin Aruba por tin caracter di un comision di supervision financiero, esta un CFT. Pero fraccion di AVP ta keda subraya e hecho cu finanzas publico ta un asunto interno di Aruba. Pa lider di fraccion aki ta importante pa interpreta cu nan conviccion pa cu cumplimento constitucional no kiermen cu ta falta respet na gobernador. Por lo menos un parlamentario a califica e discusionnan di ultimo siman como un crisis constitucional. Pero ultimo desaroyonan no ta tira luz di claridad riba e situacion. Cu gobernador ta mustra voluntad pa firma un ley di urgencia pa fia placa pa cubri e gastonan publico, ta parce di trece mas confusion cerca e fraccion cu ta apoya gobierno. E mesun fraccion cu tabata skerpi poco tempo pasa den un peticion na gobernador pa firma presupuesto fiscal 2004. Pero kisas por interpreta esaki como cu ta contra gobernador. Cu tin un diferencia grandi entre ataca gobernador y defende constitucion. Nos tin un respet mucho grandi pa e institucion gobernador y pa e persona cu ta den funcion ey. Mucho respet pa e funcion y pa e persona, pa nos pa ataca e funcion of e persona. Nunca bo bida. Bo no lo tende esey di AVP. Pero e parlamentario a urgi gobernador na mas cu un ocasion pa firma e presupuesto. Urgi ta bini di e palabra urgencia. Den bon papiamento, apelacion fuerte na gobernador pa firma. Apelacion. Apelacion ta significa pidi. Cu den ningun momento no por hinca den nos boca of haci como si fuera nos ataca gobernador. Ni e institucion, ni e persona. Aunke no ta trata di un atake contra gobernador, ta yama atencion si riba cumplimento cu constitucion. Consciente di kico constitucion y kico statuto bisa, nos a bisa bo tin cu cumpli cu constitucion y cu constitucion y cu statuto. Pero nos a ripara cantidad di cambiamento di posicion, cantidad di cambiamento di motibo pa no a firma, si ta instruccion di reino, prome a bisa si, despues Plasterk a bisa no, gobernador ta actua riba su mes, a bisa no, gobernador ta actua riba su mes, cuando bisa riba constitucion, constitucion ta bisa bo tin cu firma. Despues tambe nota articulo 21. P'esey parlamentarionan di AVP ta wak ehecucion di constitucion den forma asina skerpi. Ken cu ta, si ta gobierno di reino, un minister, of den caso aki gobernador, no actua segun constitucion, nos como representante di pueblo mester lanta para y bisa nos no ta di acuerdo, bo no por spera menos di nos. Ta un, si nos no haci, manera MEP ta haci, si nos no haci corectamente, specialista, experto, hues, pueblo, lo bisa, bo no ta cumpli cu bo trabou, bo trabou ta pa cumpli cu constitucion, cu statuut. Si nos haci. Parlamentario Herdé ta kere cu tur hende tin derecho di tin diferencia di opinion riba topiconan, pero no por permiti cu ta esaki ta resulta den actuacion contra ley. Awor, no sa di e carta cu gobernador a manda pa ministernan mustrando voluntad pa firma un ley cu caracter di urgencia pa busca financiamento pa gastonan publico internacionalmente. Francamente, bisa a muher cai mistu. Mi ta laga juristanan, pa mi no hay critica cu mi ta mete den ley sin sa, mi ta laga juristanan bay discuti. E impresion cu el a duna ami como miembro di parlamento ta esaki. Nos a entrega un presupuesto, no ta firme, pero ta bisa bin back cu otro ley cu ta haci basicamente mes cos cu presupuesto, autorisacion na gobierno pa financia su maneho. Esey si, mi ta Esey si por. Ami como no jurista, Ta parse mi straño. Giovanni Muller, Noticia Anochi. Loke ta confuso pa e parlamentario ta cu como miembro di parlamento e y su fraccion a aproba un ley pa un cuadro fiscal di gasto di 1 miyon 350 mil, of 1 1.350 miyon, mihor dicho, den presupuesto 2014. Gobernador no a firma e ley aki. Sin embargo, awor gobernador ta di acuerdo pa firma un ley cu caracter di urgencia cu lo yuda cubri parti di e debe publico.